Samelang Someni Stadium along Khel Maharon ke pathu kapadopon. Phai kuni ni phai player ni Korkanthi constituency ke parlo Samelang Someni Stadium la pen dongka chingthu pathu aklam along Department of Sport and Youth Welfare Government of Assam atum chipatirpi ponsi Khel Maharon ke pathu padopon. Bangsolong running race, volleyball, kho-kho, kabaddi pen chenglok doan pathu ason pathu pon. Labangso ke pathu pon along under 19 boys 100 meter running race along Anush Tiso 200 meter running race along Mondon Busumotari, 400 meter running race along Narayan Das Lapen, 800 meter running race along Wiki Kyodatum Chipo Haipon. Sonse Sorloang Bongpen, under 19 girls 100 meter running race along Serli Tisopi Lapen to 200 running meter race along Sitame Serli Tisopi Pensi Chipo Haipon. Laso ke Pathupon along District Sport Office, Pen Nanga Chetong Dun District Yoga Instructor Junti Sharma, Nilmoni Hafila Lapen, Megnat Busumotari and Parta, Tekelangjun Higher Secondary School along Leuthan Bang Lapen, Sport in Charge, Jising rong hanga tumpen se ke pathu pon along insering chapon se mesen pen pathu pachun pon Samelang supen ranjan terang nang ki palia birta Malong News. Ini kela putak la ini than kang thasar ko anna tim ton chetong mala pen konana pen sikebang mala solam the putak ngali than tikang tha to prangsi ge nale tum a channel la phansi ya kero pilo dak Samelang so stadium along ka chetong ada pa por pen ke nil tum ke kat ka chingbai lai si ka chepati ya asai sinil tum deng bon lo tum pu ka chinghon tum asar benceng lo kaprek dak aku dak Samelang so sport association akorti injir dompe punang sirap non si ada por pen ke under 19 la pen above 19 100 meters benceng lo 200 meters 400 meters 800 meters laya size meni tum pachun pon lo la pen arni gang samthu anarlo an chu et aphi bangge volleyball pin sumar dom han volleyball selection asai se deng pon lo under 19 la pen above 19 latang et aphi akwar susumar tum phan bang kho-kho ke pathu cheng pon lo lapen kabaddi khela same ni tum peni pon lo lapen dak laso khel maharan pini Korkanthi MSc angkang along ke pathu ke long nia dim lo football ke pathu bang ani tum dongka chingtu higher secondary afil long se hodak ada ba porpen se me cheng pon lo lapen nornani gang samathu bang ke ako nonang dung kiti asonang nalo ki jutsi bang ani tum la pin somara tum kho-kho ke pathu si pen kabaddi khela bang si pajut pon poblo tangte la bangso khela long pen legi thek long teng pre la non ta ke pathu somar tum phan ko pi pujine le nilihin pen mangke prangsi ke aw somar do manil tum ke matha bang ke chitong unang ji porlo seta aka prek exam ben chenglok lapen aka prek asai do kok ta hailo lapen ili tum bong somar tum mangke nili chuning rikang tung behek khoi ke under 19 o somar do mangke along ka prek school level ben chenglok lapen rong club ben chenglok prek latona tirang ben ka chitong sports a hin nat bangke ka chitong ong thu muchot pen amethang non lomo somar ke pudam lo bote ke choge jun pen chenglok ka prek ke nale tum kadu ke ta me theklong prong alam basta me sports culture yong sele tum rim nun lo polote imithang e o ka pran ben chenglok la pen ka prek non son medang physical hin non son defense hin lenali cho apply do in basta me asabo ke joy dum chot la sinilhin pen chuning rikang tung ke la bihek koila